Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hátu lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sanmar Rohingya Mojlis Cura gurufór báiyain bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Tamam Rohingya báiyain ókkol beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Arkanor hálot beci hóraf, dua goríba mor báiyain. Te aijja óilde 15 tarík, 4 mac, 2024. Onorar modde ekkán screenshot mariyóre fotó loiyóre leká lainnóm. Yián óilde hóboror gonzi. Yián hóbor óiye dé, zibá niki Arkanor mazé nicá biyari bagi fathi, zibá niki AA Mog bagi asé, ítarar zimmadar zibá niki dui nombor gua Kainsuka bóli hoi asé, íte hoiyé dé hotáre, ítarar agora hundá Mogor zibá niki Mog bagi channel asé, Arkan Bay News bóli hoiyóre, íbar mazé ítar zubanoré, Kainsukar zubanoré likké dé hóbor eriya. Te Kainsukaye hoódde, Akrempa ARSA, ARA, mani bagi fathi ARSA hoódde ARA re, addase Saikonsire, Saikonsir fúañti ar appa awam musolman ókkol ore dase, sói, mani clearly dase juab di zaiyum bóli hoiyóre, e dase dui nombor zimmadar Kainsukaye hoiyé dé hotáre, gonzi hísabe likké dé Mog bagi channelor mazé. Onorare gonzi gán hoiyum dé hóborora. Toi, iín hoó foribó dé hattú, militaryttú hotá. Hoódde hone, zibá nicá biyari Mog bagi dhahait fathi zibá niki asé, íba nizor fun nize basai no farer, íte zeén niki Arkanor íte hókumot, mani Bormar military, addase ARSA, ARA, addase Rohingya ókkol, ín dase beggún dhahait. Hotá buijjó né? Mog óiye dé hókumot, endilla mikká goríyore Mog bagiye zimmadare hoiyé dé hotá eriya. Toi mor Rohingya báiyain ókkol, yián onora gonzi yián fúnile beggúne buzí loiba dé ki, kiyó basi no faribá Mogor zulumottú. Zibá niki nicá biyari, zibá bagi fathi asé, íbar zulumottú honó Rohingya basi no faribá. Ze zare tuhumot lagaiba lagogói, forok no fore. Ze zare elzam lagaiba lagogói, forok no foribó. Ítarattú, Arkanor mazé asé ítarattú. Yiáno tuáñrare sáf gorí hoói dir. Óiya noóiya elzam ókkol no lagaiyó. Arkan alok ói no zagói. Arkan agura hundá nicá biyari Mog bagir hókumot ói no zagói. Hókumot soledde hár? Bormar militaryr. Min Aung Hlaingor hókumot fura Bormar mazé soledde. Te hétolla hotá fúna foille, mana foille, order fúna foilleyó, mana foilleyó, militaryr order fúna foribó dé. Kiyá? Hókumot Bormar agagura goredde militarye. Te hétolla Mogor hotá loi, Mogor hotá fúna loiyóre, Mogor order mana loiyóre onora Arkanor mazé tái no faribá, ze honó surote. Arekkán surot, Mogor zulumottú baza foredde óite gile, ze honó surote onorattú morot fuain boniyóre dase, nizor zan basai fare dé, nizor maare boinore, nizor farare, nizor górore basai fare dé surot ziyán asé, rasta yían dóra foribó. Mogottú zodi, Mogor zulumottú zodi basa foredde óite gile, Moge noóite, onora zedún, añára zedún Rohingya ókkol Arkanor zominot así dé así, iínoré honó hálotor mazé ki táito no dibó, táito no dibó. Ze honó surote Bangladec far goráibolla kucíc goríbo. Yar age zeénlla niki 2016 mazé goijjé, añára no tiyai dé tolla bóli, yíaiyó dode ki goríbo? 2024 mazé yó dode, ziín añárar Busidongor elakat, toónor mazé, Mondor elakat, toónor mazé así dé así, iínoré yó dode endilla goríbolla hámaká kucíc goríbo. Dáile añárar hól honódin hál noóibo. Dáile ziyán añárar hók tuaidde así, yían dase honódin faibó de, faiyum de yíanor surot noóibo. Rasta kúli diyé mor báiyain, Allar hókum yíano. Ze honó mikkáttu ehón dase, diyán rasta asé añáráttu, Arkanor zominot tái fari de. No e mikká, no o mikká. Arkanor zominot mura bútore uggúa asé ehón fathi, mura decór bútore uggúa asé military. Añáráttu rasta duniyaittú honókkan dóra foribó. Militaryr mazé goille dé tolla bóli, Nakkaindongor mazé, Nakkaindongor hoicca fuain ókkol dase, militaryr mazé Mogottu bodola loibolla goille dé tolla bóli, Mog bagi aiyóre foila sátor mazé Sóuwan háttán nakkainnolle bazáiya fara, háli gorí félaiyé, fura di félaiyé, goli goli óre asé, manúic ókkol ekkán góror mazé, foila sátor mazé goillé de gór yíanoré guñça uggúa manúic no táfon mari félaiyé, Mog bagiye. Kiyólla militerir mazé goillé de hétolla buli. Hétolla mor Ruáingga báiyain ókkol. Ín honó nuwa noó aziya, añára Ruáingga koumoré Moge maredde nuwa noó. Yar age yó maijjé de ódode, militerir dakaiya nái óre. Yar age yó maijjé de ódode, Moge maijjé de. Militerir loi miliyóre mare, noóite gaa gaa ítara mare Moge. Buijjó né? Te hétolla añárattú, noóite sóiyi mujahid boni zagói foribó ARSAr dóilla, noóite de asé militerir mazé gola foribó. Mogottú zodi tuáñrattú basa foredde óigile, Mogottú bodola luwa foredde óigile. Ítare íte elzam laga, íte fartire, fartire elzam laga, elzam lagaiyóre honó faida no óibo mor báiyain. Honikka basi no faribá. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, fara sári honikka no zaiba. Fara sári honikka no zaiba. Fara eri di honikka no zaiba. Elzam ókkol lagor. Hóde ARSAr duara hóde fara ín háli gora foredde. Háli ói zargói de. Añárattú farti yó laibo. Hóde ARSAr duara dade ín ói zargói de. A mor báiyain. Demakor mazé ki óiye niki? Hodún maijjé. ARSAre ze zagar mazé niki ARSAye mukabela goijjé, ére Mog bagi hodún maijjé. Hoite faro de no né? Tarfore yó de asé hoi no faro, hon gorí kiyólla hoódde. Mog bagi aiyóre de asé fara fura de, farar manúic tuli de, hon fara? Ziún militerir mazé goillé de asé fara, Ruáinggar fuain, e fara ínoré zulum gorédde. ARSA honó farat goillé de ínolla zulum gorédde no. Gella háilla, uottú aiyóre hámla goijjé de. Añárar Ruáingga ezzon mori giyé goi, cóhid ói giyé goi, pablik, kessú báiyain gáil ói giyé. Ín kiyólla moijjé de, ín kiyólla goijjé de? Mog bagi zaga zaga farar mazé kaba loiyó de, tuáñra militeriré hoiyó né? Naki Arkan militeri Mogor hókumot ói giyé de? Arkan yían militerir hókumot no né? Tuáñra militeriré zanaiyó né? Toi farar mazé Mog bagi luwai táikke, aiyóre uottú marer, fara furi zargói, manúic mori zargói, ín ki ARSA óre mura bútore asé de ítarar hosúr óiye de né? Ítara naki hókumot? Ítararé elzam kiyólla lagodde? Hátiyar adóijje Arkanor mazé, hátiyar adóijje Arkanor mazé basi faribá né? Zulumottú honó zagar mazé basi faribá né? Dái dái ere horé zaiba? E farattú e farat zaiba, e farattú e farat zaiba, hon farat zaiba? Zaiyóre hoddúr zai faribá? Tíaibolla théngor tole midiyat táibo né, dáite dáite? Dáile honó mamalar hál asé né? Nái. Hétolla mor Ruáingga báiyain ókkol, elzam laga bon goró goi né, bóle sátor mazé morotfuain bono, dadi yián rasta bon gorí félo goi. Fara sári honó mikká no zaiba. Noóite militerir mazé goli hátiyar dóro, noóite ARSAr mazé goli hátiyar dóro. Rasta diyan baade ar honó rahottú baki nái, dáileyó moribá, luwaileyó moribá, fara yíanottú ofarat gileyó moribá. Honó kessúr garanti nái. Honíkkare honíkka basai no faribá. Ziyán sóiyi hotá asé, mor báiyain, yían homodde onoráre. Mocuwara domodde. Mor Ruáingga hísabe mor maa bóinaindóre fara sára, gór sára banai féler. Toi endilla hostor mazé, endilla perecanir mazé, hétolla bóli ín mocuwara domodde. Fúnile faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.